Patrick, kosa la arivé donk ? Na bonpé zafèr la. Oui. Hein ? Hein ? Lot sa fé ? Piman, in rougay sosis. In rougay sosis ? In rougay sosis. Mé ki zafèr fé in rougay sosis konmsa la ? Bon. In rougay sosis ? Oui. Ou lé sir sa, in rougay sosis ? Sé éséyé. Sé éséyé ? Ouais. Parske la, mi rogard la télé la, néna fèy bouyi. Mi rogard in not zafèr laba, i bouyi ankor. Fèy i bouyi. Toto, pétèt gingn di amoin, li, moin, li koup in bonpé tomat konmsa la. Hein ? É ou koup gro piman. Gro piman. É pétèt lé vré, non ? Pétèt lé vré. Pétèt lé vré. Toto va di amoin. Toto, koman sa va ? Sé li pa di amoin, sé di amoin, sé tout sa. Toto, fo mi ashté in kaskèt Kanal Austral pou ou, hein ? Ah, ben. Oui, parske ou néna la tenu Kanal Austral, mé ou la pa la kaskèt, hein ? Ah, ben. Ben, ma amenn la kaskèt la proshèn foi. Lé pa grav. Hein, mé bon. Mé ouais, la, tout sa tomat la, la, néna bonpé d'moun se soir, sé pou sa. Ah, de la vi, kan ou pran 15 kilo. 10 kilo. 10 kilo sosis. Hein, mélanzé avèk sosis por pou 7 kilo, 3 kilo sosis poulé. Parske se soir, nou lé a pé pré in trantèn de pèrsone, ouais, dé zami de Madagascar. Banna i vien fé la mizik, bien sir, hein. Ouais. É i fo donn azot manzé, hein. Pa plis azot. Sé konmsa i spas isi, non ? Isi, ah oui. In moun kan i vien, sa pa, mé vant vid isi, non ? Sèlman, é Kolix sa fine alé, d'apré moin, la ranplas Kolix. Ouais, hein ? Sé sa. É donk, sa fé in gro rougay sosis, lé bon ? Avèk lé zanbrokal. Lé bon. Mé Bernard osi la arivé, gard Bernard. Bernard, koman sa va ? Ciao. Sa va, sa va, sa va. Kouto, nou lé kouto. Ben. Ah, ou sa fé out ji la, ben, konm dabitid. Sé in ti pé ji, ben. Hein ? Ouais. Bon, alor, hein, 10 kilo sosis se soir. Ah, té, ben, in bonpé d'moun, alor. Na bonpé d'moun, oui, oui, oui. Ah, ben, di konèt sosis, sa, fo konèt fé kui ankor, sa. Eh ben, ben, bonpé, non ? Hein. Inkièt pa ou, hein. Tomat, hein, gro piman, zoignon dedan. É ou mèt in ti pé lay, in ti pé, non, lay, non. Non. Mé in ti pé le tin, pétèt ? Non, non pli. Zinzanm ? Non pli. Ben, donk, apré, machin, pa gran shoz, pa gran shoz, hein, rougay sosis, alor. Non. Ben, le pli dir, sé bouyi ali. Ah, oui. Hein ? É ou lé plis sosis koupé, oubien sosis antié, ou ? Sé touzour sosis antié. Sosis antié. Hein, dopi lontan. Omoin, konmsa, kan i trap inn dan son zasièt, trap inn dan son zasièt. Moin, mi rès touzour tradision lontan. Hein. Lontan, i fé rougay sosis, i mèt in sosis par zanfan. Ouais. Apré, kan la fine kui, si i mank, i kas an dé, par kaz. Ah, ouais. Ben la, se soir, non, na pa, na asé. Mé zordi, dan la réstorasion, lé toutafé normal, zot i ash. Ouais. Zot i fé parti, bon, sé normal. Hein, hein. É, restoran lé oblizé travay konmsa. Hein, hein. Mé nou, partikilièrman, kan nou fé, nou fé pa. Sosis antié. Ah, sosis antié. Hein, dakor. Mé sa va, Patrick, Patrick, o zoignon, la, se soir, la, hein ? Hein ? Oh, ouais. Hein ? Donk, erèzman, ou lé la, hein ? Prépar tout zépis. Le pli lon, sé zépis, hein ? Apré, lé bon. Hein ? É apré, Toto, kosa sa, tout sa, bann légim atèr la, la ? Mé le patron, la in ti pé anmèrdé. La, ma anmèrdé. La, déza, pou koz in kou, ma anmèrdé. Ben, la, la tir son dan, son boush fé mal. Ma la arash dé gro dan se matin. Ben, mé é donk, di kou, se soir, mi gingn pa manz èk zot. É la, sa fé in ti soup pou moin. Ben oui. In soup o légim. Voilà. Parske moin, néna in gro pé d'say osi, té la, la. Ouais, épi apré, bon, dé troi ti légim, navé, anfin, oh, ouais, kosa ou mèt dedan, hein. I aranz, oui. Oubien aranz sa pou moin. Ah, ben. Ah, moin, mi boi rienk le ji, moin, se soir, hein. Mi manz pa tout sa lé dir, hein. Ouais. La arash amoin dé dan. La, aktièlman, mon bann dan lé ligatiré, la mèt dé poin d'soutir dési, tout sa, hein. Inkièt pa. Mé la, mi koz, koman mi koz la, parske ou vien donn amoin in ti zafèr pou soulaz mon dan. Ouais. Hein ? In ti remèd. In ti remèd, remèd granmèr, mé tout demoun na remèd la, hein. Ouais. In ti pé le rom dedan avèk sitron. Ah, ben oui. Ma gargariz ma boush avèk. Alor, ou la vi ? Lé bon, i pas bien. Koman ou koné sa, ou ? Ah, ben, té, na pa mon laz, pétèt, mi koné pa. Hein. É i fonksionn bien, hein. I fonksionn bien, hein. Sé sa, défoi. É, métod lontan, nou la mèt de koté, nou kour doktèr, nou kour doktèr. Hein. Mé finalman, la, hein, le doktèr, li la pa, bon, la médsine, li koné sèrtènman ke la médsine. Ouais. É tout lé kalibré. Hein. Lé zis, par égzanp, in kashé, li na son mézir. Hein, hein. Donk, dan lé médikaman ke nou pran pa, nou tizane. Ouais. Nou pran in mézir, nou mèt apépré. Ouais. Hein. Donk, i fo pa dir ke lé pa bon, parske in tizanèr, par égzanp, li koné, li, hein. Li koné la kantité i fo mèt. Ben, nou pé pa èt tizanèr, hein, hein, é kuisto, hein, é mizisien. Nou pé pa èt tout. Hein. Mé tizanèr. Mé in profésionèl, li doi èt konpétan. Moin, kan ma té se matin, pandan 1 èr d'tan é dmi, prèsk, su la tab, antrin de fouy dan mon dan, pou arash mon dé dan, pou in pakèt zafèr la. Ouais. Dan mon tèt, kosa mi té pans, moin, ouais, mi di, boug la, la, li la parti lékol lontan, hein, li doi konèt. Li aprann son métié. Lès ali fé son afèr. Mèm si ma la asiz a la fès pandan 1 èr d'tan é dmi, hein. Lès ali fé. Ah, té, i fé mal, té. Ah, i fé mal, i fé mal. É le pli dir, sé kan i pik, kan le ti pikir dan le zansiv, partou pandan, oula. Apré, tout moun i di sé la fès. Ou pé di sé le poin. Ma la sèr tout. Tout ma la sèré se matin. Patrick, ma la sèr tout. Hein ? Ou fine arash le dan, ou, Patrick ? Ah oui. Hein ? I fé mal ? Ah, mal, oui, oui. Non, mé, eh, moin, ma la arash in dan na lontan, Toto. Ah. Mé, waouh, mon dantis lavé arash mon dan, li lavé kas le dan, mi koné pa koman la fé, la fé in trou. Ouais. Mé la, ou la vi, ma arash le dan se matin, la, mé lé bon. Ah, ben, enfin, plus ou moins, hein. Na oir, soi doulèr, mi sa gagné, hein. Ankor livèr, la. Ah, an plis, livèr. Bien fini, épi la pi doulèr, la. La pi doulèr, la, ou koi ? Non, fini. Bon, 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 alor, ok. Bon, ben, mi lès azot, hein, mi sa oir in ti kou Bernard, Bernard, atann fé in ji laba. Épi apré, ma revni talèr. Hein, la, mi fors amoin pou kozé, moin, la, hein. Fors pa. Mi fors pa tro. Mé bon. Hein, nou na bien sosis andan la, parske li di, sa fé rougay sosis dopi talèr la. Mé i mont pa moin, hein, lé sir, nou la mèt la, na sosis, hein. Normalman, oui. Lé sir, hein, na sosis poulé koté, sosis Espace Fraîcheur Saint-André. Banna osi, la, lékip laba, di konmsa, sa va ni shanté, non, sa va ni kuizine in ti kou in zour pou nou. Oui, Espace Fraîcheur Saint-André, ou koné banna ? Hein ? Non. Banna, mi koné azot bien, moin, an tou ka, shak foi mi ariv laba, banna lé trè zanti, hein. Espace Fraîcheur Saint-André. Voilà, Toto parti rod dé torshon, rienk pou mont amoin ke dan marmit la, la, i zoué pa volèr isi, ke na vréman sosis. Ladan, sé sosis poulé. É sosis poulé la, Toto, pa bezoin fé bouyi ali bonpé, li. Hein ? Sé sosis pork, fo fé bouyi in ti pé plis. Parèy. Hein ? Parèy. Parèy ? Ah, mé bon. Ali, koi, in sèl foi, oubien dé ? Non. In sèl foi, li, hein ? Ouais. É sosis pork dé foi ? Mèm pa. Mèm pa ? Ah, ben, lé bon, alor. Mé bon, sa va, Bernard, Bernard, atann prépar son ji, alor, hein ? Lé bon. Bernard, konm dabitid, hein. Konm dabitid. Ah, i san bien lodèr, sa, bann sitron, la. Ou lé sir sa, sitron, sé pa zoranz ? Bon. Eh, mi fé in gro big up pou tout demoun. Koné nou yèm azot bien, zot mèm i di nou gingn pa fé la kuizine. Mé nou fé in gro big up pou zot. Hein ? Ah. Nou fé in gro big up pou zot, parske la, bon, ou pé di nou gingn pa fé la kuizine. Ouais. Lé bon, lé bon, lé bon, alor. In gro big up pou zot. Lé bon, nou na la mizik lot koté laba, parske nou na in group laba lot koté. Hein ? Épi apré, nou na Simone osi, té la. Simone, koman sa va ? Sa va. Sa va bien ? Oui. Se soir, ou fé pa rien ? Non. Bon, se soir, la min dan posh. Oui. Ou la fé kui se soir ? Non, ou fine fé sèt aprémidi. Oui, ah, lé bon, alor. Ouais. Dakor, alor, lé bon, alor. É konm dabitid, nou na Bernard ki fé son ji. Oui, hein ? Oui, sé bon. Ah, ou boi pa tro ji sitron, non ? Moi, non, pas trop. Pas trop. Alors, tu te rappelles la dernière fois, le pamplemousse, là, que tu m'as dit, là, tu t'appelles ça comment, toi, là-bas ? Pommelous, polmous ? Non, mais si, si, si. Le citron, là, tu pensais que c'était un pamplemousse. Les pamplemousses, on dit comment à Madagascar ? Pamplemousse ? Papelmousse. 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 Non. Si, papelmousse, tu m'as dit. Tu aimes bien de m'embêter, Jacques. Non, pas du tout, pas du tout, pas du tout, pas du tout. Papelmousse. Non, papelmousse, papelmousse. Papelmousse. Voilà, voilà, pamplemousse, hein, voilà. Oui, parce que moi, je prononce pas le, comme il a dit, Ben oui, à Madagascar, on prononce pas pareil que La Réunion, hein. Oui, voilà, c'est ça. Voilà, exactement. Là, c'est pas des pamplemousses, là, c'est des citrons, hein. Lemon et citron, on dit comment à Madagascar ? Citron. Ah bon, il y a pas un nom pour... Soamadiro. Soamadiro. Voilà, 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 voilà. Hein, voilà. Voilà. Et aujourd'hui, kosa ou sa mèt dan out ji la, la ? Ben, mi sa mèt in siro de kann. In siro de kann dedan, konm i voi ali lot koté laba, la, la. Siro de kann dedan. Atansion, hein, sé pa in siro de kann parske moin la pa trouv le siro de kann blan, hein. Pa grav. Na touzour in ti kolorasion dedan. Oh, lé pa grav. Lé bon, hein ? Lé bon. Voilà, alor. Bon, mi lès aou, alor, hein ? Lé bon. Alé, nou artrouv. Alé. Lé bon, sosis pork é... Sa va, ya. Sa va, ya ? Sa va. Bin, sa lé bon, Thierry, la. Sa lé bon ? La, bin, ou répèt la dézièm foi ? Ah non. Toto di in sèl foi osi, hein ? In sèl foi. Bon, bin, lé bon. Donk, Charline i vien talèr, alor ? Oui. Donk, la fé in ti sirpriz parske sé son anivèrsèr, donk. Ah, lé bon. Ok. Ah, ou sa trap ali ? Bin, moin sa travay. Lé bon, alor, ok. Mé sinon, ou di ke sa i trap ali. Hein ? Sa, li mont, li mont trap ali. Non, mé sé ke sa la arivé. Ah ouais, ke sa la arivé in pé tro tar. Ouais. Hein, bin, lé bon, alor. Ok. Zoignon konmsa, ou larg ali konmsa dedan, ou. Hein ? Safran. In ti pé piman dedan. Ou la tir su le fé parske sinon té i gri tro. In ti pé piman. Atann, na rienk piman dedan, oubien in ti pé ? Ouais, in ti pé. Hein ? In ti pé piman solman. Rienk piman, ah. Dakor. Akoz ou fé konm poison, sirtou... Non, mé mi vé pa kas sosis. Ah, ou vé pa kas sosis, alor ? Ah, dakor. É la, in ti pé tomat dedan. É nou la fé kui in pé. Ouais. Mèrsi, mèrsi. Bès in pé lo fé. Ouais. Parske lé sosis poulé, li lé in pé pli tann, li, in. Ouais. Kan sé sosis por, na pa de problèm, in. Ouais. Ouais. Patrick, bon, tiens. Patrick, tir lo sosis por lot koté. Ouais. Bon, alé oir, alé in ti kou, alor. Sèl-la lé bon, li lé prèsk bon. Alé, aroz in ti pé, kan ou mèt zoignon vèr dési, apré, lé bon. La, sé in pé tomat kui, alor. De tout fason, tomat la, sa kui avèk la shalèr, lé ladan. Voilà. Patrick, ou va tir ali la, lé bon. Ah, voilà. Alé, la, va ali, in. In ? La, parèy, sa fé revenir ali bien, konm la fé lo sosis poulé, parèy, in, mèm shoz. Sof ke ali lé in pé pli dir, donk ali gingn mélanzé, gingn tourné. Oui, ba, oui, in ? Tourné laba, lé tann laba. In, laba lé tann laba. Laba, fini, in ? Oui, laba, prèsk fini. Bin. La ou la lav lo bann sosis bien prop, in. In ? Néna bonpé ti pé sosis la, 7 kilo sosis. Ah ouais, fo... Non, sé 7 kilo, fo na bonpé moun manzé. Néna moun aswar. Ouais. Néna talèr. Inkièt pa. La tout dedan in kou. Ou voi, sa bann profésionèl, in ? In, i voi, i voi, i voi, i voi. Moin zamé, moin zamé, mi fé pa sa, moin. In, ah, ou fé la, é sosis pa inn ? Ah, moin, mi fé frit inn par inn, moin. Ou fé frit inn par inn. Bin. Kan ou kontan sa, bin la, konmsa, li fé, la, pa tout dedan konmsa, inn par inn. Inn par inn. Sé bon. Zoli, in, sa, ouais. Sosis, sa. Ou fé ou gingn sosis isi, ou ? Ah, sé sa. Ouais. Mé bon, de tout fason, mé zoli, in, sé pa pou sosis, sa. Espace Fraîcheur Saint-André. Ah, lé zoli. Oui. Bon, in, an plis, bann la, lé kontan de voir anou toultan, bin, ouais, in, parèy. Sa fé kèk shoz, sé bon. Ah ouais. La, in foi ke sosis la fine bien frit, la, konm la fé talèr, lé zoignon, la, Patrick, in ? Ouais. Voilà. Dedan. Ébin, la, i vien pou gouté. Sa pou gouté, sa. Pas dan la boush. É zot la profité ke ma la rash mon dan, mi gingn pa gouté, la, donk sé pou sa ke sa gouté ke san moin, la, alor. Sa fé lapéro. Ah, dakor, dakor. Piman dedan. In ? Moin, mi manz pa piman zordi osi. Eh, i fo amoin konbien zour, la, omoin ? 3 zour, 4 zour, la, non ? La soup ? 3 zour, 4 zour, la soup ? Ouais. Ouais. Domin, ou manz. Domin, mi manz, ou kroi ? Sir, sir. Ouais, mé mon dantis i di amoin fé atansion. Non, mé... Bien sir ? Mèm sa. Li ékout pa li ? Non, bin, li di aou mèm, li fé atansion, bin, li manz, in. In. Bin, li la pa rash dan. Piman dedan la. Mé bon, mintnan, légim laba, ma fé in ti, mèt pa la viann dan lo légim, s'il te plaît. Non. Parske néna kèlkin osi, se soir, i manz pa la viann, in, donk dan la soup de légim, pa de viann. Ouais. Mèrsi. Ah, la, sé safran. Eh, mé la koulèr, sèt-la, on diré lé pli zoli ke la koulèr bann sosis poulé, la, in ? Ouais. Sosis poulé, la, sa i manz kan ou manz pa por. In ? Sinon, in bon sosis por lé méyèr, in ? Ah, ouais. In ? La, lé pa parèy. In, Patrick ? Ah, oui. Sosis por, pa parèy, in ? Ah ouais. La plis lo gou. La plis lo gou. Ah, voilà, in. Ah, sé ki èm. Sé konmsa. Ah, tomat. La, i mèt tout dedan, in. Voilà. La, ou pé tourné, la, di konmsa, parske ali, sosis por, li kraz pa, in. Li kraz pa, li, in. Voilà. É la, se soir, dan lémision de kuizine, nou na osi lo group. Koman i apèl lo group ? KSS. KSS, i vé dir koi sa ? Bin, KSS i vé dir Kréol 100%. Ah, Kréol 100%, alor. Alor, la été rodé in ti pé dopi nout tan kolèz, mé... Dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Nou néna osi dot pèrsone, akonpagnatris oubien ? Dé akonpagnatris. Koman ou fé, ou ? Ah, moin, mi voi aou, moin. Ah, donk, ou pé pa shanté, alor ? Non, mi voi aou. Ah, dakor. De pré. Ou i voi amoin de pré. Voilà. Fé in foto avèk moin. Voilà. Lé bon, bien, aou sa. Ouais, eh, i fé pans amoin koman, KSS. KSS. Oui. Bin, parèy BGK mèm. Sé koi sa, BGK, bin, KSS ? Sé koi sa ? Non, Bernard, défoi, la, in. Non, non, ékout pa Bernard, défoi. Ma di aou in afèr. Ah, BGK, sé Bernard Gou Kréol. Dakor, voilà, voilà, voilà. Mé bon, alor, kosa nou manz aswar, alor ? Si, ma u dé ti son a lorèy, mé... Rougay sosis. Eh bin, rougay sosis, sa, sa mèm. Alor, poulé, pork ou ? Ah, mé pork, moin. Ou pork, ou. Ah, ou poulé, pork ? Lé dé. Lé dé ? Ah, OK, dakor. Ou pé mélanzé osi, hein, ou pé mélanzé, pork, poulé avèk. É amoin, sé in soup o légim se soir pou moin. Ah non, parske moin la ras mon dor. Pèrsone i akonpagn amoin aswar. Alé, in ti pé dir la. In ti pé dir. Bernard, aswar, mi lé tousèl. Aya, mi lé, mi lé mont tousèl, la poin pèrsone pou akonpagn amoin. Alé. Lé bon. Ah, la koulèr fine ariv zoli, ya bien, Patrick, hein ? Ah, oui. Hein ? Sa va, ya. Lé bon, sa va, ya, hein ? É Toto, dèrièr laba, sa kraz dé troi gous lay. Mé lo gous lay, sé pa pou mèt dan, sé pou fé lo grin. Ouais. Ah, lo grin, sa, sé in afèr. Nou film pi parske tou lé zour nou fé parèy. Ouais, mé sa, sé in késtion d'abitid. Hein. Lot foi, nou noré di fé, si navé lo tan, té fé in zanbrokal. In zanbrokal, oui. Bin, mé atann ke mon dan fine bien. Hein, parske la, aktièlman, la, hein, ou pé fé zanbrokal, mé i gingn pa manzé, alor vo myé pa. Anfin, mé lé égoïs in pé, ou konpran. La, moin la koup out zoignon vèr, la, sa sé pou mèt dési, hein. Mèt dési talèr, hein. Mé bon. Laba lé bon, laba. Laba lé bon ? Ah ouais. Ali lé bon. Lo poulé, hein, sosis poulé. Ah, toush final dan lo rougay sosis. Ouais, j'ai goûté. T'as goûté déjà ? Bah oui. Ah bon, toush final, lé gro piman. Hein ? Là, et après, les oignons verts par-dessus. Et voilà, le rougay sosis lé fé. Ouais, tonton. Tèn de fé, tèn de fé. Tèn de fé. Patrick, atann, ah, ou tèn de fé, ou, hein ? Tèn pa nèt, oui. Tèn pa nèt. Ah non, tèn pa nèt, parske nou néna ankor ma soup a fèr. Ouais. Hein ? Ou koné dirèk laba, hein. É bon. Bon, bin, mi lès azot alor. Alé. É bin, la pa mèt gro piman dan lo rougay sosis, sa va la. La fini. La fini osi alor. Ma pa vi, mé la fini. Bin, lé bon. Hein ? Mont amoin in ti kou. Hein ? Ah, bin voilà, li osi parèy, li lé vèr alor. Bin, lé bon alor. La vèrti la, i mèt konmsa. Hein ? I mèt pa pandan la kuison. Hein ? I mèt pa pandan la kuison. I mèt pa pandan la kuison. I tir isi lo fé dabor. Voilà, i mèt konmsa. É apré, i mèt ali lo gro piman osi, parèy alor. Voilà, parske la, kan ou mèt la kouvèrtir dési, li rès in pé, li rès, bin, bien sir, li va kui, li va kui. Apré, li rès in pé kroustiyan. Ah, li rès in pé kroustiyan. Voilà, exactement. Parske sinon, sa lé noir osi, hein. Voilà. Voilà, exactement. Lé bon, Toto ? Bon. Lé bon. Patrick, la, kosa ou fé avèk bann pomdetèr la, la ? Pomdetèr, fé la soup. La soup, pa de pomdetèr. Kourzèt, lo radi, laba, nou néna in gro shou, konmsa, la. Petsay, bin, petsay. Mi koné pa koman sa fé la soup, la, pou moin. Simone la di amoin sa salad. Simone la di amoin sa salad. Ah bon. Bon, mé zot i fé la soup, alor, nou va oir koman zot i fé sa. Lé bon ? Toto, mé sa sé la soup alor ? Avèk tout lé légim k'ou la fé kui la, hein ? Ouais. Jean-Claude, oui. Prends des photos avec lui. Ah ben oui, voilà, coucou, coucou, coucou. En même temps, je fais l'émission de cuisine en même temps. Ça, là-dedans, il y a des navets, il y a des courgettes, il y a du petsay, hein. Et là, on la mixe tout ça, sel, poivre, et voilà. Alors, c'est une soupe ou bien, comment on peut dire ça ? C'est une soupe même, hein ? Ouais. Ouais. É koman ou la mix ali dan lo mixèr laba, alor ? Ou la fé bouyi déza lé légim, hein ? Ma pa vi, ma té okipé avèk banna laba. Oui. É apré, ou la mèt in ti pé de sèl, poiv. In ti pé lay. In ti pé lay dedan, voilà, hein. Ouais. É la, sé in bone soup pou moin, pou mon dan, aswar. Oui. Voilà, OK. Mèrsi bien, Toto. Sa, koman i apèl la fanm la ? Koi ? Fanm la. Oui, fanm la. Zordi sé lanivèrsèr fanm la, non ? Anivèrsèr fanm la, parske, alé, Patrick i apèl sa fanm la, li. Ah oui. Bin, voilà. Mé sé pa li, lé pa li arivé avèk son sak dan son min la. Hein, son Yves Saint Laurent la. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Nathalie. Joyeux anniversaire. Ouais. Nou dira pa konbien d'tan, konbien d'ané li néna, hein, parske i paré i di pa, hein. Bon anniversaire. Merci beaucoup. Hein, et merci d'être venu même un petit peu tard parce qu'on travaille très tard. Voilà. L'émission de cuisine la fini, nou néna dé zami malgash i antann shanté, tout sa. Hein ? É nou la pa manzé. Ou koné kosa nou la rézèrv pou ou, pou out anivèrsèr ? Bah non. C'est quoi ? Toto. In rougay sosis. Ou koné, i èm sosis, la rougay. Bah oui. La donn aou. Eh, figure-toi. I èm sosis, ouais, la rougay sosis. Pou son anivèrsèr. Ouais. La fé in rougay sosis, mé la sosis pork é sosis poulé. Pou son anivèrsèr. Ah. É 100 % piman, hein. 100 % piman. Voilà. É Toto, li lé konmsa, li atann pa ou arivé pou fé lo piman. li va fé piman pou nou se soir. Mèrsi. Épi, li koné osi, li, san piman, i pas pa. I pas pa. Sé bon. Bon, bin. Mèrsi. Manti, èl i mèt do ri, bon. Ah, fé rougay sosis de ri apré ? Ah, bin, zamé. Dopi kan Toto lé konmsa ? Ah, sa ou. Bin. Sa va, Biti ? Mé moin, mi gingn pa manzé. Moin la raz dedan, sa. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.